Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Èbâli'na polè èngghi. Mon sè ajâwâb salam, sè binè' sè andi' lakè mandhâr lakèna ta' binè'a polè. Mon sè ta' andi' lakè mandhâr dhuli andi' lakè, kor ghi' ngodâ. Bapa'-bapa', mon sè ajâwâb salam, binèna mandhâr ta' ghighirna. Mandhâr ta' cerewedda. Sè andi' otang mandhâr dhuliyâ majâr. Sè andi' arisan mandhâr kowadhâ majâr. Sè bânnya' pèssèna, bânnya' pèssèna. Jhân bânnya'. Sè andi' ana' tamba alèm. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naghin bâli'in polè, enga' rèng mantan laju sampèyan nèka, ta' patè semangat, ghi, ngghi. Bâli'na polè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi karramal mu'mininal 'alimin 'amilina bi 'ulumihim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhirah wa dzakarallaha katsira." Para alim, para ulama, hadirin hadirat sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Nèka Madhurâ napa Jhâbâ? Madhurâ, tako' kalèro dhâggi'. Terutama pengasuh TPQ Darul Mustafa, Darul Mustafa èngghi. Darul Mustafa Asy-Syarifi, bukan As-Safari èngghi. Asy-Syarifi, Kyai Haji Lukman Haris, MA sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Jhughân sè bâdhân kaulâ molja'aghi Ketua MWCNU Rao Kangkung, èngghi ka'dinto Kyai Slamet. Moghâ-moghâ bi' Allah èparèngana lanjhâng omor, omor sè barokah. Moghâ-moghâ ngèlmona bermanfaat dâ' ka bâdhân kaulâ sadhâjâ. Amin ya rabbal alamin. Jhughân sè bâdhân kaulâ molja'aghi Bapak Kepala Desa, Bapak Hendri, ya. Bapak Hendra sè bâdhân kaulâ molja'aghi, mandhâr bi' Allah èparèngana lanjhâng omor, èparèngana nèser ka ra'yaddhâ, mandhâr èparèngana jabatan sè barokah. Amin ya rabbal. Jhughân para alim, para ulama, hadirin hadirat sè bâdhân kaulâ molja'aghi, namong ta' bisa disebut satu per satu asma'èpon, namong bâdhân kaulâ ta' ngorangè hormat dâ' ka panjhennengngan. Para alim, para ulama sè bâdhân kaulâ molja'aghi, torè asokkor areng-bhâreng malem mangkèn along-polong dalam rangka memperingati Maulid. Alhamdu, alhamdu. Karna lem-malem nga' mangkèn saè napa? Dung-tèdungan, ta' èngghi? Sambi ko'-roko'an. Nnom kopi, ghi. Mon sè ghi' ngodâ nèka sambil main HP, napa polè bâdâ pakèdhân, ta' kersa, ta' èngghi? Tapè alhamdulillah, lem mangkèn along-polong dalam rangka memperingati Maulid Nabi. Moghâ-moghâ ollè syafa'atna Rasulillah. Amin. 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 Kedua kalinya, rahmat bân salam moghâ ètèpa'aghin Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para alim, para ulama sè bâdhân kaulâ molja'aghi, insyaallah kaulâ pidato ta' abit-abit karna pon kol 9 lèbât. Napa mènta 3 jhâm, napa 2 jhâm, napa sajhâm, napa 3 mennit. Terserah pon sampèyan. Ghi. Para alim, para ulama sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Bâdhân kaulâ ka'dinto neng malem mangkèn along-polong dalam rangka memperingati Maulid Nabi. Pola-pola bâdhân kaulâ panjhennengngan nèka ollè syafa'addhâ Nabi Muhammad. Pola-pola, Pa', mon sampèyan ikhlas, mon sampèyan kèng todus, mon ta' dâteng todus tatangghâ, ghi' ta' ollè ponapa. Mon atèna ikhlas. Anapa menjadi penting, Pa'? Karna pentingnga bâdhân kaulâ ka'dinto mengadakan peringatan Maulidan ka'dinto, mola nèka malè atè asambhung kalabân Rasulullah. Asambhung kalabân Rasul, ta' asambhung kalabân Abu Jahal, Pa'. Kenapa? Manabi sampèyan nèka mengadakan peringatan Maulid Nabi, enga' ka Nabi Muhammad ka'dinto, insyaallah bâdhân kaulâ nèka asambhung kalabân makhluk sè palèng bhâghus. Pasèra? Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Insyaallah, mon ollè syafaat dâri Rasulullah, insyaallah hidup nèka saè. Neng akhèrat saè. Napa polè bâdhân kaulâ panjhennengngan nèka orèngnga aghâma Islam. Kaulâ panjhennengngan ka'dinto iman ka Nabi Muhammad. Sampè' orèng kafir pun, kalau bhunga kalabân kalahèranna Nabi Muhammad, ka'dinto ollè syafaat. Di dalam kitab Mafahim Yajibu an Tusahhaha, sè èkarang oleh Sayyid Muhammad Al-Maliki, manèka mengutip hadis riwayat Imam Bukhari ècarèta'aghi. Dhimèn bâdâ orèng nyamana Abu Jahal. Nyamana nèka Abu Lahab. Abu Lahab nèka pamanna Nabi Muhammad bi' Al-Qur'an diputuskan maso' naraka. "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dzata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidiha hablum mim masad." Abu Jahal, Abu Lahab nèka mastè maso' naraka. Saamponna Abu Lahab ka'dinto matè, matè ca'na ngodârâ. Nèka dâteng mèmpè ka kaka'na ka Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas nèka adalah paman Rasulullah sè beriman. Dâlem mèmpè ètanya'aghi, "Dâ' remma, Ka', sè dâ' ka'è?" Dâ' nèka alè'na ghi. "Dâ' remma, Lè', rassana, Lè', kapan la matè, Lè'?" "Adhu bhendher, Muhammad, Ka'. Engko' ghulâ-ghulâ malem nèka ètono, ètono. Ditono. Dipanggang. Èangghep satè, èangghep ayam panggang. Coman sèngko' rè, Ka', bân malem Sennèn, bân arè Sennèn, engko' rèya bi' Allah èkorangè sèksaan. Ta' saperti biyasana. Enga' malem Jum'at na'-kana' pondhuk bâdâ parèyan. Ètamba polè, engko' rè èberri' aèng, aèngnga ta' bânnya', padâ bi' pol-empolan. Bi' engko' èènom, Ka'. Nah, rassana nèka rè rassana. Nèka rassana nèka, marè temmo jhâ' temmo ghi. Manis. Nah, ètanya'aghi bi' kaka'na, "Arapa, Lè'? Sè dâjâ mè' bâdâ parèyanna bân malem Sennèn bân arè Sennèn?" "Iyâ, Ka'. Lambâ' engko' andi' alè' nyamana Abdullah. Abdullah jârèya ta' ghellem abinè." Mon na'-kana' pondhuk enga' Samsul gitu ya. Nah, sampè' towa ta' lem nè-binè, kira-kira begitulah, kata yang Bapak Purworejo, kira-kira begitu. Kancan Rahmat. Bâdâ, kancan Rahmat. Ta' ghellem abinè. Engko' cè' sossana mendi' alè' ta' ghellem abinè. Tako' mon matè jârèya ta' andi' ana' todus orèng, can rèng Madhurâ asa. Singkat cerita, di-budina tang alè' jâ ghellem abinè, binè nyamana Aminah. Engko' cè' bhungana. Dhing la abinè sakejjhâ' pas ngandung. Nah, biyasa dâ' tandhâ abinè dhuli ngandung biyasa nèka. Pas ngandung, Namong setelah sè binè' ngandung 6 bulân, tang alè' matè. Engko' jârèya takerjhât, engko' sossa, engko' bingung. Nah, engko' cè' nèser ka tang ipar jârèya, maka engko' andi' budhâk namanya Suwaibah, bi' engko' soro ajâgâ, soro ngalayanè. Bân engko' mènta ka tang budhâk, dhâggi' mon Aminah jiyâ lahir, kabâlâ ka engko'. Singkat cerita, satu ketika Siti Aminah nèka lahir, èkabâlâ bi' Suwaibah. "Lapor, Tuan." "Iyâ, budhâk." Dan sèpon Abu Lahab. "Kaponakan sampèyan lahir, nyamana Muhammad." Sakèng cè' bhungana Abu Lahab nèka polana lahir kaponakan nyamana Muhammad nèka, langsung kalambhina èbukka', èbâghi ka Suwaibah, bân adhâbu, bân adhâbu ngoca' dâ' rèng kafir nèka. Can Abu Lahab, "Hè Suwaibah, sèdhâ mardhèka." Dhâddhi Abu Lahab nèka cè' bhungana polana lahèrra Nabbhi Muhammad, sampè' dhâri bhunga budhâk sè ngabâdâ langsung dimardhèkakan, bân jubah sè èangghuy langsung èbâghi. Nah, Ca'èpon Sayyid Muhammad Al-Maliki mengutip dhâbuna Imam Muhammad bin Nasiruddin Ad-Damsyqi, "Arèya Abu Lahab orèng kafir, odi'na lakon la nyala ka Nabbhi Muhammad, bân èputuskan bi' Allah maso' naraka. Polana bhunga kalabân kalahèran Nabbhi Muhammad bi' Allah èberikan keringatan setiap malem Senin." Kèra-kèra manabi orèng ka'dinto iman ka Allah, iman ka Nabbhi Muhammad, bân matè dâlem keadaan beriman, kèra-kèra ollè syafaat napa bhunten? Ollè syafaat, Pak. Pola-pola sampèyan makè bâk sengka, jamaah. Kadhâng sobbhu nèka sampèyan nèka cè' awwalla abhâjâng sobbhu kol 8. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ta' bâdâ? Bhâjâng dhuhur kol 3, bâdâ ta' bâdâ? Bhâjâng asar, tarhim, maghrib, bâdâ ta' bâdâ? La pola-pola makè nga' nèka karna atè cinta dengan kelahiran Nabbhi Muhammad ka'dinto bi' Allah ollè èberri'. Amin ya rabbal. Nah, pola-pola nè bâgiyân sound system, buh, nyangsara kok bânnè ghâmpang. Pola ollè syafaatna Rasulullah. Sè masang terop, bânnè ghâmpang nèka masang pentas nèka. Sè mèkol, cèt-talècèt èngghi. Pola-pola ollè syafaatna Rasul. Jhughân sè aghâbây jhâi pola bi' Allah èbitong cinta dâ' Rasulullah, cinta kalabân kalahiran Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Para alim, para ulama sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Bhâdhân kaulâ ka'dinto mengadakan maulidhân ka'dinto adalah salah satu bentuk cinta dâ' Rasulullah. Cinta Rasul, cinta Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ ta' yakin sampèyan nèka rajin tahajjud, Pak. Bapa'-bapa' nèka ca'èpon rèng dhâbuna carèta, mon lem-malem bi' sè binè' èajhâk tahajjud ta' ghellem. Mon èjâgâi kol 2, "Ka', ayo, Ka', tahajjud, Ka'," jhân malekko'. Èngghi napa èngghi? Napa la mangkèn mor-nèmor cellep. Tapè mon sè binè' ngajhâk, "Ka', Ka', ayo tahajjud, Ka'," langsung napang. Èngghi napa èngghi? Cellep la cellep. Nah, ghi' ongghu nga' nèka pon. Tanya'aghi sampèyan nèka tahajjuddhâ bârâmpa raka'at. Tanya'aghi polè duhan bârâmpa raka'at. Tanya'aghi sampèyan ka'dinto pasan salaèn Ramadan, Sennèn Kemmès napa pasana bhunten, tadâ' potongan sampèyan nèka pasa. Nèka adâ' potongan tèngghi. Maka bhâdhân kaulâ ka'dinto mon ngarep ibâdâ, ngarep satoko, kèra ta' pantes maso' sowarghâ, Pak. Ta' pantes. Pangaterro kaulâ nèka pola salamet, pola èbitong cinta dâ' Rasulullah. Cinta dâ' Rasul. Dâlem hadis riwayat Imam Muslim ècarèta'aghi. È sèttong bâkto Rasulullah ka'dinto akhotbah. Essèna khotbah nèka tentang ahwalul qiyamah, tentang keadaan arè kiamat. Tentang kesulitan è bâkto arè kiamat, di mana gunung meletus, kemudian lautan ini masuk ke daratan, Angin kencang. Maka sahabat nèka kabbhi nangès tako' ketika Rasulullah bercerita tentang hari kiamat. Karena sè apidato Nabi Muhammad sè ngèdingngaghi sahabat. Bânnè nga' kanto, ghulâ sè acaramah sampèyan sè ngèdingngaghi sampè' tok-ngantok. Ghi napa ghi? Marè ngonjhur, maloros, adhimpok. Ngèjhâlingngaghi aèng la tadâ' kabbhi sè ènom. Waduh, rèng sabârâng, pon. Nyandher kè' tengnga, ghi napa ghi? Ètanya'aghi bilâ sè marè, ghi. Nah, nèka sè akhotbah Nabi Muhammad, sè ngèdingngaghi sahabat, nèka nangès kabbhi, tako'. Coma bâdâ sèttong A'rabi, rèng Arab desa, dia mikir-mikir, Rasulullah acarèta tentang hari kiamat, tentang kesulitan hari kiamat. Tapè ta' kabâlâ bi' Rasulullah bilâ hari kiamat, mèla tako' kabbhi. Nah, sè A'rabi nèka maju dâteng ka mimbar, "Rasulullah, bilâ hari kiamat?" Rasulullah pagghun apidato, pagghun apidato. Karena waktu khutbah, anu, interupsi. Tanya polè, "Rasulullah, mata sa'ah, bilâ hari kiamat?" Bi' Rasulullah ètorot. Sampè' tello kalè polè, "Rasulullah, mata sa'ah, bilâ kiamat?" Sahabat Rasulullah tanya bâli', "Madza a'dadta laha?" Sè dhâbuna cè' bângalla, Cong. Kabbhina Abu Bakar nangès, Umar nangès, Utsman nangès, Abdurrahman bin Auf nangès. La sèdhâ cè' bângalla tanya bilâ hari kiamat. Apa sè èandellaghi hari kiamat? "Madza a'dadta laha?" Apa jawabnya? "Ma a'dadtu laha bi katsiri shalatin wala shaumin wala shadaqatin, ghairu anni uhibbullaha wa rasulah." Rasulullah, ghulâ nyèyappaghi hari kiamat, ta' bhunten, solat ghulâ ta' bânnya'. Solat lima waktu ghi berjamaah, kadhâng qobliyah, kadhâng bhunten. Ghi powasa Ramadan rajin ghulâ, ghi kadhâng-kadhâng pas sabulân Syawal. Napa polè ta' rèng Dhâbuwân. Rèng Dhâbuwân nèka ta' noro' pasa, noro' tellasan. Èngghi napa èngghi? Napa polè bulân Syawal? Bulân Syawal nèka lebaran ketupat, tellasan pètto' ta' rèng Madhurâ nèka tellasan apa? Tellasanna powasa 6 arè. Sampèyan noro' tellasan pètto', pasan ta' no. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ta' bâdâ? Lah, nèka padâ bi' sahabat sè A'rabi nèka. "Wala shadaqatin," ghulâ nèka ta' patè lambâ', Rasulullah. Enga' rèng Dhâbuwân, bâk cerrè'. Cerrè'. Can rèng Madhurâ, ceppellengnga dâlem. "Ghairu anni uhibbullaha wa rasulah," coman bâdân kaulâ ka'dinto cinta dâ' ka Allah, cinta dâ' Rasulullah. Napa jawabnya Rasulullah? "Anta ma'a man ahbabta." Sèdhâ jârèya dhâggi' è sowarghâ abhâreng bân orèng sè ècintai. Sè ècintai sè mangkèn? Rasulullah. Berarti nanti bersama Rasulullah. Ca'èpon sahabat Al-Waqidi, katanya, sadhâjâ sè ghellâ' nangès ka'dissa'. Abu Bakar, Umar, Utsman, semuanya sè nangès nèka langsung mèsem cè' bhungana. Ca'èpon Abu Bakar, "Rassana ko' ta' pantes maso' sowarghâ." Ca'èpon Abu Bakar, "Napa polè sampèyan?" Ca'èpon Umar, "Engko' ta' pantes maso' sowarghâ." "Napa polè sampèyan?" "Coman polana engko' cinta ka Rasulullah, rassana engko' kadhâng maso'a sowarghâ." Nah, pola-pola sampèyan malem mangkèn along-polong, noro' maulidan, maca sholawat, pola termasuk nga' nèka. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Tapè rèng cinta, Pa', bâdâ buktèna, Pa'. Ghi napa èngghi? Cintana rèng lakè' ka binè napa buktèna? Aberri' bâlânjhâ. Ghi napa èngghi? Jhâ' nga' sampè' nga' rèng Wonorejo, Pa'. Rèng Wonorejo nèka bânnya' ngoca' ka binèna, "Ko' cinta ka sè dâlè'." Tapè bâlânjhâ rang-rang ghighirân kerrep. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ta' bâdâ? Bu, bâdâ, Bu? Bâlânjhâ rang-rang ghighirân kerrep. Kerrep ghi. Nèka ngako cinta. Mon cinta kodhu bânnya' pèssèna. Sè binè' jhughân dâ' nèka. Ngako cinta ka sè lakè', ghighir tho'. Napa polè sè lakè' ta' andi' pèssè, sala tho'. Ghi napa ghi, Bu'? Pa', mon sampèyan ta' andi' pèssè, ghighir napa enten? Ghighirin, toju' sala, manjheng sala, neng è roma, è roma tho', sala. Ta' molè, ajhâjhâng tho', sala tho'. Abâto, aroko' tho'. Sala. Kopi tho', kata ghi. Mènta kopi, kadâ' ghulâ ro. Sala tho'. Coba mon sampèyan sè lakè' nèka andi' pèssè, marè nebbhâng tebbhu nga' mangkèn nè. Kalem sè binè', ma' manyemma'. Èpatabârin kopi, mènta kopi, Ka', sè lakè' neng-enneng. Èpatabârin mènta tè, Ka', sè lakè' neng-enneng. Terakhir, mèmè' cucu, Ka'. Ghi napa ghi? Èngghi mon andi' pèssè nèka. Lah, kita cinta ka Rasulullah nèka bâdâ buktèn, Pak. Bâdâ buktèn. Buktèn. Yang pertama nèka ada sahabat namanya Sauban. Sauban nèka cè' cintana ka Rasulullah nèka, nèka terro nèngalè Rasulullah tho'. Maka nèka bisa nèngalè Rasulullah mon asholat jamaah. Dhâddhi nèka mon terro jamaah nèka dhuhur, ghi' lagghu dâteng pon, Pak, nunggu Rasulullah nèka kalowar dâri dâlemma untuk ngimamin. Marè abhâjâng palèman, bingung enga' ka Rasulullah, aghâr sè ka masjiddhâ. Kapan la para' asar nèka dhuli ka masjid. Kapan marè abhâjâng Rasulullah nèka maso' ka dâlemma nèka palèman, bingung aghâr sè maodhi' terro nèngala Rasulullah. Nèka sampè' bulan-bulan. Terakhir dâ' nèka, engko' dhâggi' mon matè, tan ka' katemmo polè bi' Rasulullah. Lha nèka sakèng bingungnga, polana tako' ta' nèngalè Rasulullah nèka sampè' sakè' koros. Dhing la koros nèka pon èkabâlâ ka Rasulullah, jhâ' Sauban Rasulullah mangkèn sakè' Rasulullah. Lalu Rasulullah ka'dinto nègghuk, ètanya'aghi, "Sauban, arapa sè dâ' mè' pas ghering, Sauban, dâ' neng Madhurâ, mè' pas sakè', Sauban? Andi' panyakèt apa?" "Bhunten, Rasulullah, ghulâ ta' andi' panyakèt napa, Rasulullah. Coma ghulâ mèkkèr, nanti neng akhèrat, Rasulullah, sampèyan maso' sowarghâ. Pola-pola ghulâ maso' sowarghâ. Tapè kan sowarghâna sampèyan bi' ghulâ bhidhâ, Rasulullah. Sampèyan para nabbhi, ghulâ kan rèng biyasa, Rasulullah. Kadhi napa tèngghi nanti neng akhèrat mon ta' bisa nangghâlin panjhennengngan?" Lalu la turun ayat firman Allah apa? Katanya, "Wa may yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'alladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa." Ini diterangkan oleh Imam Al-Baghawi dalam kitab Tafsir Al-Baghawi. Dhâddhi cè'pon sahabat Sauban ka'dinto sampè' mèkkèr akhèrat, mon ta' katemmo Rasulullah kadhi napa cara? Sampè' èkasakè'. Nah, nèka bentuk napa? Cinta. Tanya'aghi ka Ustaz Rahmat nèka. Tanya'aghi ka binè nèka. Ustazah Anom nèka. Mon èdina'aghi ka Banyuwangi nèka sampè' samènggu lèk-lèkan. Kalowar ka dâlem. Ngajhâr marè, ngènom tè marè, ngakan marè, apa sè ta' marè, yâ? Ghi napa ghi? Nèka mon kabidhân bânnè ka Nabbhi, nè. Dhâddhi, Sauban nèka sakèng cintana nèka sampè' mèkkèr, dhâggi' mon akhèrat ta' ngatè'è Rasulullah pas dâ' remma nèka, sampè' sakè'. Ta' enga' orèng dhâbuwân, ten nèka. Ghi napa ghi? Nah, kemudian cerita lagi. Dalam kitab Sirah Ibn Hisham cerita'aghi, bâdâ seorang sahabat nèka namana ka'dinto namanya Sa'ad bin Mu'ad. Sa'ad bin Mu'ad. Sa'ad bin Mu'ad ka'dinto nyabis ka Rasulullah. Bâkto nyabis ka'dinto èghibâ sadhâjâ dhunnyana, èghibâ kabbhi. Èghibâ pakè gerobak, èghibâ. Lalu èatorraghi Rasulullah, nèka dhunnya bhâdhân kaulâ Rasulullah. Torè bi' panjhennengngan pondhut. Napa bhâi sè èkasenneng sampèyan torè pondhut Rasulullah. Ghulâ terro ngarèma ka'dinto. Coma lebbi senneng dhunnya ghulâ sè èkala' panjhennengngan Rasulullah. Ca'èpon sèra? Sahabat Sa'ad bin Mu'adz. Dhâddhi Sa'ad bin Mu'adz ka'dinto dhunnyana èbâghi kabbhi ka Rasulullah, soro pondhut bân bhunga mon èpondhut Rasulullah. Kaulâ atanya'a ka sampèyan, sampèyan napa senneng mon nyombhâng acara maulidhân ka'dinto? Senneng napa ta' senneng? Sènga' sampèyan sè la ta' nyombhâng ngarep berkat koro. Kadhâng-kadhâng mon è masjid ka'rowa, neng Wonorejo, ta' onèng mon ka'ento. Kadhâng-kadhâng nèka nakalan. Dâremma? Dâri roma nèka ngèbâ tahu, dâpa' ka masjid nèka pon ngèncer sè ajâm. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ta' bâdâ? Ollè bâtè ngèbâ tahu, molèna ngèbâ. Ngaku cinta pada Rasulullah. Saubân nèka èbâghi kabbhi Rasulullah, nèka pondhut Rasulullah, dhunnya bâdân kaulâ. Kaulâ nèka senneng mon dhunnya kaulâ nèka èkala'. Ca'èpon Saubân. Ta' gung-tanggung, Pak. Bahkan è bâkto Perang Tabuk, Perang Tabuk nèka perang, nèka jung-jungan sahabat tello'. Umar bin Khattab nèka, apa, Utsman bin Affan ka'dinto saperempat dhunnyana èbâghi ka Rasulullah untuk biaya perang. Saamponna ngèdhing jhâ' Utsman ka'dinto saperempat hartana nèka èbâghi dâteng Umar, bi' engko' saparo èbâghiyâ. Saparo Umar hartana nèka èbâghi kabbhi. Can Umar satèya mennang ka Utsman bân engko' mennang ka Abu Bakar. Ternyata Abu Bakar nèka lebbi bângal polè, sadhâjâ dhunnyana èbâghi ka Rasulullah. Ètanya'aghi bi' Rasulullah, "Abu Bakar, sè jârèya kabbhi èbâghi ka engko' untuk biaya perang. Lalu untuk biaya binèna bân ana'na dâ' remma, Abu Bakar?" Apa, ya? "Kaulâ diserahkan kepada Allah dan Rasul-Nya." Dhâddhi sakèng lambâ' nèka èbâghi kabbhi. Kaulâ atanya'a ka sampèyan. Sampèyan nèka nyombhâng napa ka TPQ Darul Mustafa nèka? Ghi, bâkto abângon nyombhâng napa ta' nyombhâng? Nyombhâng ta' nyombhâng? Nyombhâng palèng 500 pakajâ nèng, pethok, gitu. Bânnè 500.000. 500 rupiah. Ghi napa ghi? Dhâddhi ka'dinto Saubân nèka èbâghi dhunnyana kabbhi. Mon èpondhut bi' Rasulullah itu senneng. Ghi Abu Bakar nèka sadhâjâ artana èbâghi ka Rasulullah napa? Karena cinta dâ' Rasulullah. Bahkan Saubân nèka nantang Rasulullah, manabi bâdân kaulâ ka'dinto èsoro alonca' ka tasè', ghulâ alonca', Rasulullah. Pokokna èsoro panjhennengngan. Buh, bângal apa ta' bângal rèng dhâbuwân? Cuman nantang kan Saubân. Torè ghulâ soro alonca' ka tasè', ghulâ alonca', Rasulullah. Nantang, sakèng cè' lebur Rasulullah, sakèng cinta. Enga' sampèyan bapa'-bapa'an, makè soro alako lagghu sampè' malem, nebbhâng. Èngghi, kordhing la ollè pèssè sè binè' mandi. Ghi, sè marè ollè pèssè binèna mandi. Napa polè pas ta' akalambhiyân, kaloppaè sè paya ghu-lagghu tèngghi. Ghi, ta' bâghi. Nah, nèka Saubân nèka nantang, "Mon ghulâ nèka soro panjhennengngan alonca' ka tasè', ghulâ alonca', Rasulullah." Sakèng cinta. Bân Saubân nèka nantang polè, "Mon ghulâ soro aperrang, Rasulullah, ghulâ aperrang, Rasulullah, untuk menunjukkan saya cinta ka sampèyan, Rasulullah." Coba, bângal ongghu nèka. Nèka naman rèng cinta. Nèka menunjukkan apa? Sahabat ka'dinto cintana ka Rasulullah nèka ongghuwân, Pak. Bânnè kor ghun omongan tok cinta dâ' Rasulullah. Bahkan diceritakan lagi napa? Diceritakan oleh sahabat Urwah. Sahabat Urwah nèka bercerita. Wa Urwah bin Mas'ud bercerita. È bâkto ka'dinto menemui Rasulullah, è bâkto perjanjian Hudaybiyah nèka, melihat sahabat nèka cinta ka Rasulullah. Buktèna napa? Ca'èpon mon Rasulullah ka'dinto acopa, acopa. Nèka sahabat nèka rebbhu'ân sè ngan acopan, Pak. Bisa bu' kemuan. Coba mon sampèyan nèka, Kyai Abdul Haris, Kyai Lukman Haris nèka acopa, sèra sè ngala'? Coba bayangkan. Sakèng cintana ka sahabat nèka, mon Rasulullah nèka acopa', rebbhu'ân sè ngala'. Iyâ, lagi kemuan. Coba bayangkan. Sakèng cintana, Pak. Sahabat nèka. Nèka juga dikutip dalam kitab Sahih Bukhari. Mon Rasulullah nèka wudu, nèka rebbhu'ân sè nradhengngè aèng. Dhâddhi Rasulullah nèka wudu, aèng ta' toman ghâgghâr ka bâbâ, Pak. Èrebbhu bi' sahabat, sampè' marèka atokara sè rebbhu'ân aèng. Dhâri cintana ka Rasulullah. Coba. Mon ka'anto tanya'aghi, mon Kèyaè Slamet awudu, bâ' yâ amba' aèngnga. Adâ' sè ngamba'. Ghi napa èngghi? Dhâddhi sahabat nèka ongghuwân nèka carèta dalam kitab Sahih Bukhari, Pak. Bânnè hadis lèng-kalèng nèka, sahih hadis. Rebbhu'ân sahabat sè ngala'a ghâr-ghâgghârrâ aèngnga Rasulullah è bâkto awudu. Mon Rasulullah nèka acopa' rebbhu'ân sè kala, mon ngala' wudu aèngnga rebbhu'ân. Nah, mon Rasulullah ka'dinto marènta, langsung, ta' lè'-lèlè', langsung alaksana'aghi. Parènta napa langsung alaksana'aghi. Napa? Menunjukkan cinta. Enga' Ustaz Rahman nèka, mon parènta binè, langsung atoro'. Jhâ' atoro' dah, lè' ètongngep. Ghi napa èngghi? Èngghi. Sakèng cintana dâ' Rasulullah. Bahkan menurut Rasulullah nèka bu-dhâbuwân neng-enneng kabbhi. Bânnè enga' sampèyan, mon kaèna dhâbu tèdung, maka neng-enneng. Bânnè kèng ngèdingngaghi. Jhâlingngaghi nèka ajailan. Alias tèdung, dhâr-nyandhâr, songko dipaloros. Adâ' kèya ditorot mong-omongan kadhibi'. Ghi napa èngghi? Dhâddhi, sakèng cintanya sahabat ka Rasulullah nèka, mon Rasulullah bu-dhâbu nèka ngèdingngaghi kabbhi. Ngèdingngaghi, Pak. Itu menunjukkan cintanya sahabat kepada Rasul. Bahkan sahabat ka'dinto, Pak, sakèng cinta nèka rela mati demi Rasulullah. Ada dua, tiga cerita. Satu cerita yang pertama, Pak, di dalam kitab Sirah Ibnu Hisam ècarèta'aghi. Napa carèta? Bâkto Perang Uhud nèka perang yang kalah. Di mana Rasulullah nèka mau dibunuh oleh orang kafir menggunakan pedang dan menggunakan anak panah. Nèka hadis nèka kan marè haji dan umroh. Kalau nèka ka Gunung Uhud sampèyan onèng. Kaulâ nèka bâkto pergi Gunung Uhud nèka sè èkaènga'è duwâ', Pak. Sè pertama, kaulâ membayangkan bagaimana Rasulullah dulu waktu Perang Uhud. Yang kedua, saya ingat pada Kiai Adnan karena membuat shalawat Uhudiyah. Kaulâ nèka nangis. Nah, polè yang umroh yang terakhir bersama dengan Kiai Adnan, apa, dengan Nyai Ain, kemudian Neng Sada, Neng Fatin, lalu baca shalawat Uhudiyah di Gunung Uhud nèka nangis, "Ya Allah, paman saya sudah meninggal, kiai sudah meninggal, saya rasanya nih tadâ' motor tapegghâ', Pak." Singkat cerita, Rasulullah ka'dinto mau dibunuh oleh orang kafir. Ternyata kenapa? Ada sahabat namanya Abu Dujana. Abu Dujana nèka asanapel ka Rasulullah, nèka melindungi Rasulullah. Non-ghâlânon nèka kennèng panah tengngan nèka ta' kèn-rèkèn, Pak. Dhâri cinta Rasulullah, melindungi Rasulullah. Èpokor bi' peddhâng pagghun ta' bukka', pagghun asanapel ka Rasulullah. Sakèng cintana, Pak. Abu Dujana kan. Coba bayangkan kayak sampèyan pas bâdâ Habib. Habib Umar misalnya. Bângalla sampèyan nèka melindungi. Terro tawa sampèyan nèka. Palèng ghun omong, "Lah, dinah bhâi daripada ana' jhâtèm, daripada binè randhâ, dinah lagghu'-lagghu'." Jadi, sahabat Abu Dujana nèka asanapel ka Rasulullah, rela tengngan nèka èbubu bi' peddhâng, rela tengngan ka'dinto kennèng panah demi melindungi Rasulullah. Coba bayangkan, bângalla ta' sampèyan. Kemudian diceritakan lagi, Pak, dalam kitab Sirah Ibnu Hisam. Sèttong bâkto Rasulullah ka'dinto ghi-lèngghiyân. Ternyata bâkto lèngghiyân nèka è bâbâna ghunong. Pas bi' orèng kafir nèka èpatè'èna dengan cara ka'dinto, napa carana ngodâ nèka, digelindingkan bâto rajâ. Jadi, dâri ghunong nèka bâghâr ka Rasulullah. Lalu dilihat oleh sahabat namanya Thalhah bin Ubaidillah. Nèka langsung sahabat Ubaidillah nèka langsung apinda menghalang bâto nèka. Sè terro nyalameddhâ Rasulullah, ghi' sahabat nèka wafat, Pak. Dâlem èkennèng bâto rajâ, Pak. Tapè Rasulullah salamet. Coba bayangkan. Rela mati demi Rasulullah. Mon sampèyan iman, Pak. Mè' nyèra lako. Binè ghi' raddhin, ana' ghi' kènè'. Mon pas randhâ dâ' remma, sapa sè abinèa polè? Dâ' dhika pèkkèran, kan terro dhika sahabat ta' kèr-pèkkèran. Coba Thalhah bin Ubaidillah nèka langsung nèka alonca', langsung ngadhâng bâto untuk melindungi Rasul. Nèka bukti cinta. Kemudian yang ketiga, bisa dilihat sampèyan mon na'-kana' pondhuk ngajhi kitab Khulasatun Nurul Yakin. Ta' osa ghi-tèngghi pon. È bâkto Rasulullah nèka hijrah bi' Abu Bakar. Waktu nèka hijrah naè' ka ghunong namanya napa? Jabal Tsur. Bukan Jabal Nur. Jabal Nur itu tempat nerima wahyu. Jabal Tsur. Ghuwân-ghuwân apa? Ghuwân èkaloppaè nèka. Nah, ghi' Ghuwa Tsur nèka, pon. Singkat cerita, ketika Rasulullah nèka nyampè' ka ghunong ka attas nèka, maso' ka ghuwa, napa sè maso' kaadâ'? Abu Bakar maso' kaadâ', Pak. Ca'èpon Abu Bakar, "Mon bâdâ olar malè engko' sè kakan kaadâ'. Mon bâdâ macan malè engko' sè kakan kaadâ'." Penting Rasulullah itu salamet. Mon sampèyan, Pak, bângal, ta? Abhâreng bân kèyaè, sampèyan neng è adâ', dinala neng è budi. Tapè Abu Bakar nèka, Pak, rela maso' ka dâlem ghuwa, ca'èpon Abu Bakar, "Mon matè malè engko' sè matè. Mon bâdâ macan malè engko' sè kakan. Mon bâdâ olar malè engko' sè sengnga'." Singkat cerita, Abu Bakar ka'dinto, Pak, maso' ka dâlem ghuwa, èberse'è ghuwa. Sampon maso' ka dâlem ghuwa, Rasulullah èpamaso'. Nah, semua lobang ètotop, cuman ada satu lobang sè ta' bisa ètotop bi' bâto. Singkat cerita, Abu Bakar nèka sokon èpakè untuk notobhi lobang. Nah, Rasulullah nèka asarèng karè bâ'na Abu Bakar. Abu Bakar ju'-toju' sokon èpakè notobhi lobang. Tiba-tiba sokon nèka, Pak, èsengnga' olar. Abu Bakar sè èsengnga' olar, Pak, ghi' bânnè nyaman, sakè'. Tapè Abu Bakar èjâ-kajâ ta' aghuli. Èjâ-kajâ ta' ngangkat sampè' nyapcap aèng mata. Ta' ngangkat, pon, nahan sakè' karowa. Tapè ta' aghuli. Singkat cerita, setelah nahan ka'dinto, aèng matana ghâgghâr ngennèng pèpèna Rasulullah. Maka Rasulullah ka'dinto jâgâ, abhungo ca'na rèng Madhurâ. "Apa Abu Bakar? Aèng apa Abu Bakar?" "Aèng mata Rasulullah." "Arapa Abu Bakar?" "Ghulâ èsengnga' olar Rasulullah." "Arapa engko' ma' ta' jâgâi?" "Panjhennengngan asarèn Rasulullah." Coba. Sengnga' olar èjâ-kajâ polana Rasulullah asarè neng rèbâ'na. Kèng mon sampèyan alonca', "Adhu, adhu," kantha nèka. Awa-awa kalau sampèyan. Nah, lalu Rasulullah tanya, "Dimma Abu Bakar sè èsengnga' olar?" Èkabâlâ, "Ècopaè bârâs. Ècopaè Rasul." Mon sampèyan acopa, jhân bâceng, jhân sara. Coba. Nèka sahabat nèka cinta, Pak. Buktinya cinta. Nèka bukti cinta kepada Rasulullah. Lah, kalau kita ini insya Allah rela berkorban untuk Rasulullah, maka insya Allah bhâdhân kaulâ ka'dinto salamet. Amin ya rabbal alamin. Yang paling akhir, kan ngantok sampèyan. Ghi' bhuru oleh Qari'ah, ya, yang juara tadi Harapan 2 Jawa Timur, baca "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhirah wa dzakarallaha katsira." Ca'èpon dalam diri Rasulullah terdapat teladan. Bagi siapa yang mengharapkan ridho Allah, mengharapkan keselamatan di akhirat, dan selalu ingat kepada Allah. Di antara keteladanan Rasulullah napa? Ka'dinto ngajhâr Rasulullah dhâbu napa? "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Orèng sè palèng bhâghus di antara kalian ka'dinto orèng sè ajhâr Al-Qur'an, bagi yang belum bisa, bân orèng sè ngajhâr Al-Qur'an bagi yang sudah bisa. Dhâddhi, mon sampèyan nèka terro andi' ana', Pak, Ana'na terro molja, ghi' pangajhi. Ngajhi ka'emma? Ghi' Darul Mustafa Asy-Syarifi. Bukan As-Safari. Gitu, Pak Inggi, ya. Mohon maaf, Pak Inggi, biar ta' ngantuk, Pak Inggi. Nah, ghi' pangajhi. Pangajhi. Kadhâng-kadhâng dâ' sore pamaèn lajangan, koro. Jan, polana bâdâ TPQ, adâ', mon la malem ta' bisa maèn lajangan, la. Ngomel pas, Jon. Adâ', gara-gara bâdâ Darul Mustafa rèya. Gara-gara bâdâ Ustaz Lukman rèya, la. Mon la malem ta' bisa maèn lajangan. Bâdâ ta' bâdâ? Dhâddhi mon terro sampèyan aghâdhuwâna ana', Pak, saè pangajhi, Pak. Karna ana' nèka padâ bi' gelas, Pak. Onèng gelas nèka? Onèng gelas? Tergantung isen, Pak. Mon gelas kosong sanèka nè, palèng bhânter lako 5.000, kan? Ghi napa èngghi? Coba mon essè'è maddhu, naè' kor maddhu. Karna rèng binè' mangkèn nèka senneng lakèn kalau bawa madu yang dijinjing, tapi tidak suka kalau madu yang digandeng. Bhender napa enten? Seneng bawa madu yang dijinjing, tapi tidak senang bawa madu yang digandeng. Ca'èpon Pak Enggi, rajâ nèka adhâbu, "Kamu boleh bawa 1000 tawon, tapi tidak boleh bawa satu madu." Katanya sing Pak Enggi dâ' nèka ca'èpon. Nah, nèka tergantung, Pak. Mon ana'na sampèyan nèka essèn nèka maddhu, Pak, ibaratkan bâddhâ nèka, mungkin nèka pajun pon 50.000, Pak. Mon pas essè'è polè, Pak, essè emmas, Pak, emmas bâ-mabâ, larang pon. Mon pas possa', ghi' larang pon èngghi. Coba bayangkan, Bu, sampèyan aghâdhuwân gelas essèna emmas, Bu, sampèyan binèn lakèna ghi'-aghi' kopi, Pak, ghellâ'-ghellâ' malem. Ghi napa èngghi? Begitupun ana', Bu. Ana' nèka mon ghi' ta' onèng ponapa padâ bi' gelas kosong, Bu. Tapè mon la bisa ngajhi, la bisa abatasa, Iqra hatam, atau Tartila sudah hatam, kemudian MGS sudah hatam. Nah, nèka pon la bâdâ essèn sakonè', Bu. Pas hafal Qur'an, enga' pottrana Ustaz Lukman Haris nèka pon hafal Qur'an 30 juz, kemudian diwisuda oleh kiai. Karena ca'èpon di dalam hadis riwayatkan Imam Hakim, orèng mon aghâdhuwân ana' sèttong hafal Qur'an, Bu, maka embu'en bân kalowargana ka'dinto 10 bhâkal èsalamettaghi. Ompamana ibu nèka pon bi' Allah diputuskan maso' naraka, bapa'na diputuskan maso' naraka, emban diputuskan maso' naraka, kaka' diputuskan maso' naraka, polana andi' alè' sèttong atau andi' ana' sèttong hafal Qur'an, maka 10 nèka bhâkal èpasalamet bi' Allah. Maka pojhâ Ustaz Lukman Haris nèka aghâdhuwân ana' hafal Qur'an. Ini syafaatnya Al-Qur'an. Gitu ana'na sampèyan nèka, karena polè tadi pinter qiraat. Qiraat juara Harapan 2 Jawa Timur. Bânnè mennang neng tingkat RT, Pak. Nèka tingkat Jawa Timur. Senneng napa ta' senneng? Ibu senneng napa enten? Senneng. Daripada lomba nyanyi Balonku Ada Lima. Wuh, embu'na cè' bhunga apa, apa, apa? Tang ana' mennang apa? Lomba nyanyian Balonku Ada Lima. Apalagi, wuh, tang kompoy mennang apa? Cecak-cecak di dinding. Aduh, kon mennang cecak cè' bhunga. Mon sampèyan aghâdhuwân ana', Pak, pinter baca Qur'an, kaulâ atanya, sampèyan mon la matèya, napa èbâcaè Balonku Ada Lima atau èbâcaè Qur'an? Mon ana'na sampèyan ta' tao ngajhi, Bu, kapan bapa'na sakè', èbukka' HP, èbâcaè Yasin, èodi'in. Ana'na ko'-roko'an. Ghi napa ghi? Mon tellasan nyalasè ka kobhurrâ bapa'na, nyalasè. Tapè napa? Èbukka' MP3, surat Yasin, èsabâ'. "Pak, ana'na la soghi, Pak. Andi' HP. Ya, bi' engko' bâdâ MP3 rèya, Yasin, puter." Polana ana'na ta' bisa ngajhi. Di dalam kitab Durratun Nasihin ècarèta'aghi. Kitab Durratun Nasihin. È sèttong bâkto nèka bâdâ ulama asmaèpon Imam Hasan Al-Basri. Imam Al-Basri nèka terkenal wali, Pak. Nah, hal bâsa nèka amèmpè, nèka mèmpèna rèng wali, Pa'. Ta' enga' mèmpèna sampèyan. Palèng mon mèmpèna sampèyan mèmpè tabâng kocèng. Sèng tèdung sokon ta' abâcco. Ghi napa ènggi? Nèka mèmpèna rèng wali, Pa'. Namanya Imam Hasan Al-Basri. Nah, è dâlem mèmpè nèka amèmpè dâteng ka sebuah pesta. Sampon maso' ka pesta nèka, orèng nèka sè lakè' ca'-lèmodhân sighâ', sala aksi ghâghâ. Petteng acalèmodhân, sala ghântheng asongodhân. Nah, sèngkat carèta nèka kabbhi kalambhina anyar, dhâ'ârra lengkap. Sebbhi nèka, coma ghi nga' ka'anto, dâpa' mosolla kan jhârâng bâdâ, ma' ènggi. Bâdâ ta' bâdâ? Kadhâng-kadhâng semma' dâri masjid, jhârâng ka jauh dari Selo' Kambang, sering ke Selo' Kambang. Bahkan, entar kenapa? Ke Bromo, subhanallah. Ghulâ nèka dâpa' ka Bromo, nèka dâpa' ka dâsa tako', Pa'. Ghulâ kemarin pulang dari Malang lewat Bromo. Ghulâ nèka mungkin banyak pahalanya, Pa'. Sepanjang jalan baca sholawat, jhâ' tako', jhâ' ban pas, tep salèp bâto. Ya Allah, bingan dia. Anèng orèng tarkanna, takartèyan, can pèkkèr. Padahal mon soro ka masjid sengket ènggi, mangka Bromo cè' kenceng. Singkat cerita, ètanya'aghi, èkabâlâ jhâ' romana dâ' Masjid Basra. Singkat cerita, sè kaènèka abungo, canèng motor jâgâ tèngghi. Èsarè. Dhing èsarè ètemmo, bâ' bhendher sè dâ' cong andi' bapa' matè, ènggi, Kèyaè. Bâ' bhendher sè dâ' cong ta' toman ngèrèm Fatihah, bhendher, Kèyaè. Bâ' bhendher sè ta' toman maca Yasin, Kèyaè, cong, ènggi, Kèyaè. Ghulâ lambâ' ghi' kènè' ta' toman ngajhi, Kèyaè, ta' pangajhi, ghulâ ghun èpangarè' ghulâ, Kèyaè. Ghulâ ghi' kènè' maèn lajângan ètorot ghulâ bi' bapa' ghulâ, Kèyaè. Dhâddhi ghulâ nèka ta' onèng abhâjâng, ta' onèng ngajhi, ta' onèng atahlil, ta' onèng istighosah, Kèyaè. Ghi biyasa nga' rèng dhâbân kan, nèka tèngghi. Bâ, na' ètorot mangkè ta' ngajhi tèngghi. Nèka mèmpèna kan dalam kitab Durratun Nasihin, tèngo' la dhâggi' bi' Kèyaè nèka ghi' nyeggu carpak. Singkat cerita, la, Cong, ta' osa lè-nyalè bapa', Cong. Akhirnya sè bi' Kèyaè nèka, bi' Hasan Al-Basri èghibâ ka pondhugghâ èbâlâi bhâjâng, èbâlâi maca Qur'an, èbâlâi tahlil, èbâlâi istighosah. Lah nèka akhirnya nèka abhâjâng, pon. Singkat cerita, 40 hari kemudian amèmpè polè. Dhing mèmpè nèka dâteng ka sebuah pesta nèka, para' maso' pas katon bi' orèng. Ghântheng. Kalambhina ghântheng, ngibâ dhâ'ârân lengkap. Langsung tanya'aghi bi' sè bi' Kèyaè, "Sapa sè dâ', Cong?" "Èngghi, Kèyaè, sè dhimèn sè ka'dhissa' karo, sè nangès ta' akalambhiyân." "Sakalangkong, Kèyaè." "Sakalangkong dâ' remma, Cong?" "Ana' ghulâ èbâjâi maca Qur'an, Cong." "Kèyaè, ana' ghulâ alhamdulillah mangkèn ghellem maca Yasin, ghellem maca Fatihah, Kèyaè." Napa sampèyan nonggu mon matè dhâggi' dâteng ka mèmpè Kèyaè Ustad Haris? Ghi napa èngghi? Napa nyora ngajhi ana'na sampèyan nonggu matè dhâggi' dâteng mèmpè? Torè pon, mompong ghi' odi' ana'na sampèyan nèka pangajhi. Ka Darul Mustafa. Torè, mon lem-malem ka'dinto sore-sore, jhâ' toro' tok maèn lajângan. Ghi' aterraghi. Tapè kadhâng-kadhâng mon rèng Wonorejo nèka ghi, ana' nèka pakè baju muslimat. Ghi, pakè jilbab, pakè, ya, pakè jubah kayak ini. Ternyata ibu napa? Macan ternak. Macan ternak, mama cantik antar anak. Wuh, kalambhina ketat, salanan ketat, toju'â rèpot, ya Allah, mèngan rèya. Ghulâ nèka kan di Wonorejo kan ketua yayasan. Nèka kan sering ngontrol ghulâ ka TK, ka PAUD, ka MI. Ghulâ jhâlângaghi ibu-ibu. Abuh, beddhâ'ân nèka pon, ya Allah, keccam lè'èr. Arè-arè entar-ngantar ghi' ana'na pon entar ka mantan orèng. Bâdâ è kanto nganèka. Buh. Mon èmènta'è sombhângan malè bangku, pa' ngo'-ngo'. Buh, kèyaè mènta sombhângan, pola mellèya montor kèyaè. Buh, kèyaè ta' ètodhu mellèya montor. Nah, tapè, Pa', mon bâkto tampil, èpènta'è sombhângan langsung adâ' nantang. Poko' ana' ghulâ ghellem anyanyi, Kèyaè. Anyanyi napa? Cècca'-cècca' di dinding. Nyèwa kalambhi bârâmpa. Bu nantang. Èngghi napa èngghi? Padâ bi' kanto ghi. Mon èmènta sombhângan tampil, bângal. Mon mènta sombhâng bâdâ bangku, Sengka, bâdâ ta' bâdâ? Bân lebbi parah, ustad nyangghu malaèkat. Nyangghu sampèyan andi' nangka èkakan dhibi'. Enga' mangkèn osom pao èkakan dhibi'. Andi' ghedhâng èkakan dhibi'. Ustadda èpanga'-lènga'an. Padahal kalagghun lem-malem ngajhâri na'-ana'na sampèyan. Nyangghu apa? Nyangghu malaèkat. "Al-malakul ladzi bila abi wa um, la akla la syurba wa la nauma lahum." Èangghep ustad ta' ngakan, ta' ngènom. Para alim, para ulama sè bâdhân kaulâ molja'aghi, nèka pidato bâk abit pon ngghi, lèbât ngghi, pon sakejjhâ' pon ngghi. Tang penting, mari kita ini kalabân memperingati Maulid Nabi ka'dinto, torè usaha kita sambung bi' Rasulullah. Ibaratkan lampu, Pak. Makè lampu rajâ owâdhâ, mon ta' asambung bi' diesel matè, Pak. Kita makè la soghi, mon atèna ta' asambung bi' Rasulullah, hidup ta' tennang, Pak. Andi' pèssè, soghi sè lakè', abinè polè, Pak. Napa polè sè è roma? Sè è roma kadhâng-kadhâng mon è roma ngangghuy daster. Daster ta' èkombâ sampè' 3 bulân dhâ-beddhâ, karo ghi. Nah, mon tar kalowar ngangghuy kalambhi anyar. Sementara lakè mon kalowar nya'-ngènya' ca' dhing Madhurâ. Èngghi, Pak. Kaulâ nèka merasakan. Kaulâ nèka mon palèmana telpon, "Dek, aku pulang ini, nyampe Jatiroto." Loh, kaulâ nèka, Pak, baru pulang tadi dari Jember. Karena ditelepon oleh Kiai Haris nèka, penceramah nèka sakè', Pak. Datang dari Malang. Nèka, Gusip Otollah nèka. Nèka lagi liburan dari Al-Azhar Mesir. Kaulâ molè. Nah, nèka. Lah, nèka kalau kita itu mikir, Pak, kalau kita ini tidak mikir kepada, mari kita bersama-sama nèka, hati kita cinta kepada Rasulullah. Sambung. Mon ta' sambung, Pak, èlang kabbhi, Pak. Napa? Sampèyan aghâdhuwân dhunnya. Mon nèka atèna ta' sambung, sossa, Pak. Sossa. Bukan masenneng atè, masennep atè. Andi' jabatan, mon ta' sambung bi' Rasulullah, bânnè jân nyaman, jân sossa. Ègugat ra'yat, ghi' ko'-tako' KPK polè, adâ' ta' ngeddhâ tèdung. Tapè mon semma' ka Rasulullah, asem Rasulullah, insyaallah saè. Begitupun aghâdhuwân keluarga, mon semma' ka Rasulullah, insyaallah saè. Inilah yang kita sampaikan malam ini. Semoga semua yang hadir sè nyombhâng, sè alako, sadhâjâ bi' Allah ka'dinto èbitonga cinta dâ' Rasulullah. Moghâ èbitonga bhunga kalabân kalahèranna Rasulullah. Moghâ-moghâ ollè syafaat Rasulullah, moghâ-moghâ ollè rahmatta Allah bân barokah Allah. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang kita sampaikan pada malam ini. Ini suruh doa ghâllu, ngghi. Doa sakejjhâ' pon, torè. Doa sè partama, moghâ bi' Allah èparèngana iman bân takwa. Doa sè nomer duwâ', moghâ bi' Allah èparèngana bhâdhân sehat sè barokah, èjhâuwaghi dâri saghâlâ panyakèt. Sè nomer tello', moghâ èparèngana èlmo sè bânnya' sè manfaat. Sè nomer empa', moghâ èparèngana rejhekkè sè bânnya' sè barokah.